put a lot of expectation on their children to succeed, eh? And all of us can relate to that. They had big dreams for us to be lawyers, doctors. You know what I'm saying? So for me to see this, and my parents, what validated it for me was seeing my mum and dad sit there. My father's from Haʻasini and Talafoʻou, ko hoku faʻē ʻoku haʻu mei Maʻufanga mo Hofoa. And ʻoku ou sio atu ko ē ki honau mata mo honau ʻofa. ʻOku ou sio pē naʻe ʻaonga pē heʻenau ngāue mālohi ke maʻu ʻa e moʻui ka mo hoku fāmili. ʻOku fiemaʻu pē ke nau sio mai ki he tamaiki ko ē ʻi Tonga, ʻe lava e Sione Tuʻi ʻo fai, ʻe lava pē mo naua, ē? ʻE tō lava pē, ko e ʻOtua ʻoku pule he meʻa kātoa. ʻAi e anga mo e loto ke mamafa, ke ʻoua toe ilifia ha meʻa. Moʻunga ki he loto. Mo ʻalu pē he mālohi taha, mo ako mālohi. ʻOfa atu.